Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama Agus Riawati, BP 1810241016. Pada video kali ini saya akan membuat alat pengukur hujan atau penakar hujan. Berikut alat dan bahan yang digunakan dan cara pembuatannya. Yang pertama yang kita gunakan yaitu botol aqua ukuran 1 liter. Selanjutnya botol dot. Lalu ada lilin. Selanjutnya batu yang digunakan sebagai pemberat. Lalu pisau yang digunakan untuk memotong botol aqua tersebut. Dan terakhir adalah lem botol. Baiklah, masuk ke dalam pembuatan alat penakar hujan. Cara yang pertama ialah kita potong botol dot seperti ini, lalu kita rekatkan ya.
tidak ada